Helo, Gwenith ap Robert ydw i, ac ar hyn o bryd dwi'n dirprwy bennaeth yn Ysgol Plas Crug yn Aberystwyth. Ysgol gynradd gymunedol sydd ag iddi tua 430 o blant. Dwi wedi bod yn gweithio ar y maes dysgu a phrofiad Iechyd a Lles ers dros 2 flynedd a hanner bellach, ac mae wedi bod yn fraint ac yn anrhydedd i gael gweithio ar y cwricwlwm newydd yng Nghymru a hefyd cydweithio â chyd-athrawon ar draws Gymru gyfan. Mae'r maes dysgu a phrofiad hwn yn gyffrous iawn gan ei fod yn allweddol i sut yr ydym yn teimlo am ein hunain ac sut yr ydym yn gweld ein bywydau. Mae'n cwmpasu agweddau corfforol, meddyliol ac emosiynol o'n iechyd ynghyd â phwysrigrwydd creu a chynnal perthnasau iach. Mae hyn oll yn allweddol un cyfleoedd mewn bywyd. Fel athrawon ac arweinwyr, rydym yn gwybod fod y maes dysgu a phrofiad yma yn mynd i alluogi dysgwyr i ddatblygu gwybodaeth, sgiliau, ymagweddau a gwerthoedd fydd yn cefnogi ei dysgu a'i hechyd a'i lles mewn byd sydd yn newid yn gyson.